qala rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bil darain. I'lam anna al-jahila yasma'u ma dzakarna min al-wasiyah bi tahsinin niyyah wa taqsiriha ma'a qauli sallallahu innamal a'malu binniyat fa yaqulu fi nafsihi inda tadrisihi aw tijaratihi aw aqlihi nawaitu. Ya kan? Hai penuntut ilmu, yakinlah bahwa orang yang masih jahil, dia tatkala mendengar pembicaraan kami yang lewat daripada wasiat kami memperbaiki niat, memperbanyak niat beserta sabda Nabi semua amal dengan niatnya, maka si orang yang masih jahil menganggap bahwasanya setiap ia hendak mengajar ilmu lalu berucap di dalam hati sahjaku mengajar. Kata-kata di hati sahjaku mengajar itu adalah ikhtiar. Dan dia menganggap itu yang disebut niat. Padahal itu ngarannya hadithun nafsi. Itu ngarannya panderan hati, bukan niat. Salahlah itu, kada salah. Bagaimana salahnya? Nang pander hati dipadahkan niat, di situ salahnya. Niat itu imbi'as. Imbi'as itu berbarung dengan sesuatu yang dilihat atau didengar atau dirasa. Ikam kalau merasa panas, timbul di hati hendak benaung. Apabila panas, hendak benaung, niat tuh. Beimbe. Apabila dingin, langsung hendak berselimput. Itu niat. Kada perlu hati sahjaku berselimput supaya hilang dingin karena Allah dan min Tuhan. Itu jelas ada 64 potong 18 berapa? 64 potong 20 minta 44 43an saja lah. 63 potong 20 43, sekitar 43 tahun sudah aku hendak diumumkan ulang di Martapura bahwa aku sasar gara-gara ini, gara-gara perbedaan antara niat dengan imbias, dengan imbias dengan hadisun nafsi, antara imbias dengan hadisun nafsi, sampai ada di antaranya hendak baulah surat kabar dibagi-bagi di seluruh Kalimantan bahwa aku ini adalah kada berniat sembahyang. Tapi akhirnya orang itu namanya sebelum mati minta ampun dan mengaku bahwa aku tuha umur tapi anum ilmu, ujar saja. Pas saja sudah innal batila kana zahuqu, artinya innal haqqa kana sabitan. Babalikannya kan, tapi kada salah nang ikam di hati itu sahjaku sembahyang fardu asar 4 qiraat. Kada salah, cuma nang itu lain pada niat. Nang arang niat itu ikam berdiri tah takuni hendak bapak. Ikam berdiri itu hendak bapak. Nah iya sudah itu iya sudah. Cuma belum lagi limbahnya nyata sudah, nyata sudah. Nang hendak sembahyang itu waktu nyata sudah. Jadi waktu itu di situ kosot taruh lain simpul. Kada perlu dibaca lagi. Allah. Ya malah mau makan pinjul itu. Ada perlu lagi itu nguak. Jelasnya sudah nak ini na pere pulang sarut na pulangnya parut na mulai sudah berisi
lawan apa? Lawan banyu. Ini mulai banyu sana basic. Nah batang pahan tujuh batis kuna ya bangkotna. Mulai tapi isuk kana ditarik tuh. Taringnya pulang bajunya. Sok ditarik arba ditarik pulang. Sedang sudah supaya umat Nabi Muhammad ini mengerti napa nang sabujurnya niat macam apa supaya bujur lawan Tuhan masih dapat ilmu. Bapari laku tah no kayak apa? Sudah Tuhan alimun sedang sudah gratis pulang kada babayarnya kenapa? Dalam keadaan gagaringan kayak ini nah pulang. Nang kayak apa lagi? Ya tak ada aja nang memusuhi, jauh mengasih sayangi, jauh memarasi kasihan si jin. Aturannya istirahat ya tetap aja si jin, jauh nang kayak itu. Nang dilihati kesalahanku, namun melihat kesalahanku jangan kesalahan aja. Nang bujurnya adakah? Adakah? Sebelah aja. Sebelah. Nah, au tijaratihi atau berdagang, au aklihi makan lalu berucap di hati. Nawaitu an udarrisa lillah. Aw nawaitu an attajira lillah. Aw nawaitu an aqula lillah. Dalam hatinya berucap, sahjaku mengajar karena Allah, sahjaku berdagang karena Allah, sahjaku makan karena Allah. Wa yakunnu anna dzalika niyatan. Dianggap si jahil kata-kata hati sahjaku itu niat. Ngarannya gini orang jahil. Hayhata, jauh sekali. Ya kan? Jelas kan sudah? Ada kan yang lain tulisannya? Aku belajar bahari dibilangnya. Dibaca dia dapat guru seman pulang. Kayak ini juga. Padzalika haditsu nafsi. Maka lamun di dalam hati ngarannya bacaan hati, bukan niat. Lamun dimuntur nawaitu sauma gadin itu wahadi sulisanin, itu ngarannya pandermun. Lamun diutak ngarannya hadisu fikrin, bukan niat. Jelas ada. Nah, au intiqalun min khatirin ila khatirin, atau namanya itu ngarannya berpindah dari satu khotor ke khotor yang lain, tapi bukan yang disebut niat. Jadi dapat pahala lah, kada menentukan sahnya amal lah, kada, sebab ini bukan niat. Nang menentukan sah amal itu niat, sedangkan nang ini bukan, baik hadis nafsin maupun hadis lisanin maupun hadis fikrin. Tiga ini bukan niat, bukan menentukan saja amal, dan bukan menentukan pahala. Wan niyatu bimakzilin min jami'i dzalik. Nang sebenarnya niat itu bukan dari yang tiga di atas itu. Wa innaman niyatu imbi'atun nafsi, tetapi nang sebenarnya niat itu dorongan dalam hati, tunjulan di dalam hati. Ada yang menunjul, kan ada di hati kena hendak makan ya. Nah itu kan ada menghendak itu aja niat kalanya. Pabilanya langsung menyuap ngarannya muqaranah. Apabila hendak makan salam bemasak ngarannya cita-cita, yaitu azam. Nah, antara azam dengan niat lain. Azam terdahulu, niat muqaranah. Yang mudahan anak bini kita ini menjadi orang alim, walau kada mengajar tapi alim, sebigi-sebigi itu mengerti. Wa tawajjuhuha wa mailuha ila ma dhahara,
dan menghadap si hati kita dan mencintai hati kita kepada nang kalihatan bagi si hati. Apa nang dilihat hati, dicintainya, lalu dihadapnya. Pertama hati kita tuh melihat, nang kedua cinta, nang ketiga menghadap. Kalau sudah menghadap, pasti cinta di dalamnya, pasti melihat asalnya. Jadi kalau sudah berdiri betul, tentu di hati itu sudah ada melihat sembahyang dan sudah ada cinta dalam sembahyang. Apalagi dimontong, jelas sudah ada niat. Nah disinilah menurut Imam Ahmad bin Hanbal, innamal a'mal binniyat, innama kanatil a'mal binniyatiha. Kada pernah yang disebut amal tanpa ada di dalamnya niat. Ngaran amal itu ada niat di dalamnya. Lamun kada ada niat, ngarannya teramal. Istilah kita takajud. Takajud artinya kada bersing sing haja. Sing haja itu ya sah jawab. Sing haja aku. Lawan artinya iya jua sakon. Sakon itu sak aku. Yang jelasnya saudara, berapa ratus tahun kitabnya ini Imam Ghazali. Ikam tahulah abah, setiap orang datang balayar, datang ke rumah, mesti membawakan kitab. Ini hadiah Habib Anu, Guru Anu. Ada tamu pulang datang jangan memberi pulang kitab ini. Kitab itu ada berupa tasawuf, ada berupa fikih, ada kitab berupa amalan, doa dan salawat dan macam-macam. Semua itu hanya abah simpan dan abah kumpulkan aja. Sebab ini orang mau unjuk kada memberi ijazah dan kada bertanggung jawab. Walau kayak apa menariknya isi kitab tadi abah kada umpat. Nang abah amalkan, nang sudah diberi ijazah dan sanad oleh guru abah walaupun sedikit. Karena kita sudah bisi mobil, nang dapat dijamin keselamatannya. Ini ujian yang datang berdurinu, ujian terus ujian kada pernah ampihnya. Hari dahulunya ada tamu dari Kanada. Pemimpin Islamistan apa? Islamistan apa? Islam Center Tasir. Apa kami bisa melihat juga, lebih bisa nyambat juga Islamic Center apa? Dari Kanada, Amerika Serikat. Beliau adalah turunan Sayyidina Hasan. Membawakan kitab juga tasawuf, amalan, fikih, ayo terima. Temati guruku nang memimpin, nang memberi ijazah sudah ada aja udah. Ada nang anu memberi amalan, anu buku tarekat, temati apa ada aja guru nang belajar tarekat sudah. Ujian itu terus datang. Andai kata satu biji amalan situ aku ambil, lawan guru sudah kurang sedikit cintanya aku. Nah, madah kalau nikah. Nah, nang ini lamun pada tahu diadab kan ini nah berat kan sekali. Melalahu adab bahwa adab. Macam apa anak sampai ke hadrat Tuhan? Lamun kita ini bahanuk motor sini, berbuat manuk motor sini berluncat-luncat. Gugur banget. Sudah ada motor sebutin kita menuju surga juga, tenang-tenang di situ aja. Perlu lagi ada apa namanya terpesona lawan lain-lain pulang. Sorong sudah kada mendatangi lawan inya nang datang kada lekan ujiannya. Anna fihi gharabaha, nang nampak di hati itu ini nang cocok. Ujar si hati kan ikam tentunya lamun sudah mantap sembahyang berarti cocok sudah di hati sembahyang ya kalah.
Amunnya mantap membaca Quran, cocok calonnya Quran tuh. Tapi itu hanya azam. Kalau sudah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Nah itu ngarannya sudah ada di situ niat. Mbahnya mulai niat terjelas ada. Lamun ikam guring lalu membaca, aku tahu ya. Ada niat. Kada ada itu ngarannya mah igal. Atau orang ini aku hampas mikrofon ke awak ikam lalu ikam tak ambung basing aja lah ikam tak ambung tuh ngarannya tak bukan ba. Kalunya ba ada niat ba ambung, kalau tak ambung lain. Macam apa lah kita mah sampai kada mengerti juga. Allahumma faqihna fid din, Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Aku mendoakan anak buahku termasuk murid, mudahan diberi Tuhan fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin, jadi ulama amilin. Itu aja sudah pada kisah. Insyaallah namun jadi ulama amilin pasti warisnya Nabi. Al ulama warasatul sudah. Apabila mawaris orang Nabi ngarannya bakula lawan habis. Amunnya kada mawaris datang di mana kulanya? Bakula di mana? Kada mawaris. Dapat apa adanya? Imma ajilan wa imma ajilan wa imma sigra gorot tabi atau kena. Apabila sigra ngarannya muqarranah, apabila kena ngarannya azam. Wal mailu idza lam yakun la yumkinu ikhtirahu wa iktisabuhu bi mujarradil irada badzalika ka qauli syab'an nawaitu an ashtahiyat ta'ama wa amila ilaihi. Bermula cinta si hati apabila tidak ada ia niscaya kada mungkin maulah-ulah dan mausahainya. Jadi kecintaan hati itu kada kawa diulah-ulah darah. Maka si niat tadi cinta kepada sesuatu yang nampak lawan inya, lalu dihadapinya menunjukkan cintanya bujur. Itu ngaran niat. Nah, kalau sudah cinta itu kada kawa diulah, niat pun kada kawa diulah. Ini keterangan bahwa niat kada termasuk di dalam ikhtiyar. Bahkan yang demikian seperti kata-kata orang nang kelaparan, sahjaku hendak benar makan jarnya, dan aku ketujuh benar lawan makanan ujarnya. Sudahlah makan tak? Nah, balum marahnya. Jadi berarti kada niat sebab itu kada langsung. Al-qalil farigi nawaitu an a'shiqa fulanan wa uhibbahu wa u'azzimahu biqalbi. Atawa kata-kata orang nang farid. Napa farid tak? Orang nang kada bisi sifat asyik dah. Nang kada bisi sifat asyik, napa ngarannya? Lamah pucuk. Ya kan? Tuhuk membangunakan, kada mau bangun enggak. Sasar dibangunakan, sasar mengaruh. Lalu berucap di hati, sahjaku asyik dengan si anu, dan sahjaku mencintai si anu, dan sahjaku menghabiskan isi hatiku untuk si anu tadi. Mbak sudah si anunya ada di hadapan, guring, mun orang asik jangan nang diasiki ada di hadapan, tabayang aja di hadapan kita sudah alif. Ingat kalau bukan wow, alif. Padalika muhalun
maka yang demikian itu kada diterima akal. Orang kada ada bisi keinginan. Balla tariqa ila iktisabi sirr fil qalbi la syai' wa ma ilayhi tawajjuhi wa nahwahu. Bahkan tidak ada jalan untuk mengusahakan supaya hati kita itu menuju kepada sesuatu dan mencintai sesuatu itu dan menghadap akan sesuatu itu, melainkan biktisabi asbabih dulu. Harus menyiapkan sababnya, ya kan? Sababnya. Ya tadi harus menyiapkan sababnya. Sembahyang hukumnya wajib, waktunya sudah sampai, ngarannya asar, rakaatnya 4, rukunnya 13. Siapkan sababnya dulu. Hasilnya sugih. Hasilnya sembahyang kah? Sugih wa'mur ahlaka wastabir la nas'aluka nahnu. Nah itu sudah siap sabab-sababnya itu, hati kepingin hendak, apalagi sembahyang duha. Wadduha. Kenapa jadi bersumpah dengan duha? Karena duha itu mulia. Sembahyang dianggap di waktu duha. Sembahyangnya ngarannya sembahyang sugih. Orang yang mengamalkan sembahyang duha kadang-kadang susahnya. Asalnya orang yang biasa aja menjadi maliyunir gara-gara mengamalkan sembahyang duha. Doanya pun, ya Allah, mun rezeki ulun di langit turunkan. Wah ini juga jangan lambat. Kalau di bumi keluarkan, kalau jauh parahkan, kalau dikit banyak ya kan. Kalau haram halalkan. Nah, itu. Kalau hendak diambil orang, tangat ya kan. Nah, itu. Hawas namun kena mengabulkan. Nah, itu. Ujar guruku bahari, doa bakal karasan. Sembahyang duha gampang. Nyawa sudah kan makan duha. Aku mulai mendengar sampai begini, duha kalau bisa tinggal 12 rakaat lagi. Bahabar ingatakan Allah alimun. Allah tahu aja kalau saya bahabar. Kalau saya bahabar kena ria. Ingatakan alimun. Sababnya dulu diketahui. Wa dzalik mimma qad yaqdiru alaihi wa qad la yaqdiru alaihi. Nah, mau usahakan sababnya nih, ada nang kita sanggup samunyaan, ada nang kada, ya kalah. Ya kan? Ada nang sanggup, ada nang kada. Wa inna man tambaisun nafsu ila fi'li ijabatan lil gharadil ba'isi al muwafiqin nafsil mulaimi laha. Hanya saja menuju oleh hati kepada memperbuat sesuatu sebagai menyambut undangan bagi maksud yang mendorong yang sesuai dengan keinginan hati tadi. Wa ma lam ya'taqidil insanu anna darabahu manutun bi fi'lin minal af'ali fala yatawajjahu nahwahu qasduhu. Ada sesuatu yang tidak meyakinkan manusia bahwa tujuannya tergantung dengan perbuatan itu, maka mustahil tujuan hatinya menghadap ke sana. Selama inya kada yakin kepada sesuatu, kada bakal inya mengerja sesuatu itu. Mantap. Nang sudah dimantapkan hati itu nang digawinya. Ya kalau? Nah itu. Wa dzalika mimma la yaqdiru ala i'tiqadihi fi kulli hal wujud. Fi kullihin gitu. Wa idza taqada fa inna ma yatawajjahu al-qalbu idza kana fariqan ghairu masrufin anhu bi gharadin sagil aqwa minhu. Hanya saja hati mantap apabila tidak ada godaan
di kanan, di kiri, di depan, di belakang. Selain dari yang satu itu aja. Jadi selama kita itu satu yang dihadapi itu sembahyang, maka kita mengangkat takbir sekali aja. Allahu Akbar. Sebab tidak ada lain dari sembahyang. Nang jadi lawas tu Allah, astagfirullah, astagfirullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, astagfirullah, astagfirullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, usolli Allah, astagfirullah. Itu kalau kiri kanan muka belakang atas bawah banyak lagi was-was. Wa dzalik la yumkin fi kulli waqtin. Tapi kalau manusia banyak urusan, kada kawan kayak itu. Pasti banyak yang menarik di depan, di belakang, di kiri, di kanan, atas, bawah. Jadi kesalahan dari kita sendiri kebanyakan urusan. Oleh sebab itu Tuhan mengatur, fa idza tama'nantum fa aqimus shalah. Tenang dulu baru sembahyang. Kalau belum tenang tidak dinamakan sembahyang. Kalau orang lapar makan dulu, kalau nak makan tut behera dulu. Sebab kalau behera mesti makan tut. Ini jadi kalau orang hendak makan tut sembahyang kalau bisa tenang, menahan ini kantut tuh bang, kumpang kampis. Kalau kelaparan itu bang nak makan, itu kehausan untuk minum. Jadi supaya jangan ada was-was, selesaikan dulu seluruh yang lainnya. Fa idza ma'nantum baru fa aqimus shalah. Allah Subhanahu wa ta'ala